Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio, Kapitulo 15, bersikulo 3. Makita ti Apo ti mapaspasamak iti amin a lugar, sipsiputannatayo, dakes man wenno naimbag ti aramidentayo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Husto pay dayta panaglinlinismo, Manang Ilang. Aginanaka met a. Ay na, nasken nga aglinisak a naimbag, nangnangruna dita opisina ni boss. Awan pay ti baro a boss tayo. Madamada pay laeng nga agpilpili. Ket no adda nangibaga kaniak nga adda kanon baro a boss tayo? Awan pay. Addan. Ket diay sumaruno a boss tayo, naunget kano. Ania? Isu nga innak agdalus dita opisinana. Ay sus, narigaten. Oh, dakayo ditoy maintenance. Nadamagyo kadin nga adda ti baro a boss tayo? Asino ti nagkuna? Ni man Manang Ilang? Asino koma ti baro a boss tayo? Kunak a no ammoyo. Ay, ikararagtayo a naanus ken nasingpet diay sumaruno a boss tayo. Kas met laeng koma diay nag-retire a boss tayo. Wen a. Kasano no naunget? Ay, awanen a. Saantayon a makapagsasarita no kasta. Feli! Feli! Mangal-alaak laeng iti danum nga inumem. Apay aya a kasapulan nga agpukkawka? Ania daytoy ipaspasangom kaniak a makan? Dimo kayat ti prito a bangus? Ammom a saanak a mangmangan iti kakastoy. Narigat ti masiitan. Ket saanka ngarud nga agunget a. Awan pay serbim nga asawa. Dika koma met agsao iti kasta. Mapanak laengen iti trabahok. Manganakto laengen iti restaurant. Makapaawan ganas ti kastoy a biag. Ania ngay ti ar-aramidenyo dita? Umaykayon a. Pudno kadi nga addan boss tayo? Wen, isu daydiay adda idiay office na. Ay, ni Engineer Ramos met gayam. Diak kayat dayta a boss. Busabos dayta. Wen ngarud a. Apay pay laeng a dayta ti pinagbalinda a boss tayo? Awan ti maaramidantayo. Pinetisionanda idiay sabali nga opisina. Ita, inyakarda ditoy ayantayo. Di petisionantayo met a. Saggaysaendatayo kano a kasarita. Am-ammonak? Wen, sir. Kanayonka a makita ditoy Kapitolio. Ammom kadi no ania ti saadko ita ditoy, ha? Sika ti chief mi, sir. Istriktoak nga among. Diak kayat ti nasadut. Kayatko a surotenyo amin nga ibagak. Awan agreklamo. Obey first before you complain. Is that clear? Wen, sir. Ania ti imbaga ni boss kenka? Ay, talaga, saan a nasayaat nga boss daydiay. Kayatmo a sawen, mangrugin ti kalbariotayo kenkuana. Sigurado dayta. Ikkatenna kano ti empleado a saan a nasayaat ti trabahona. Ay, nagtured metten nga agibaga ti kasta. Isunto pay ti ikkatentayo. Ne, sikan ti sumaruno a kasaritana. Agsaganakan. Uray siak, diak kursunada ti ugali daydiay baro a boss tayo. Kunam la no asino nga agibabaon. Kasla awan adalna. Awan sa met ti ar-aramidenna. Diay met la agsigarilio ti paglainganna. Naglaing nga agibaon. Ne, isu daytan. Innakon iti ayan ti trabaho. Ay wen, isu dayta diay luganna. Intan manang, agtrabahotan. Apay a nasken a marabiianka nga agawid? Baro la diay immatunam nga opisina, marabiiankan nga agawid. Adu ti ar-aramidek. Isu a saanakon nga urayen nga agawid. Adu ti ar-aramidem ngem agat-arakka met a sumangpet. Nagadu la ket a madmadlawmon aya. Nanipud ngamin idi ngimmato ti saadmo, kastakan. Adun ti nagbaliwam. Palagipanka laeng. Saanka nga agnanayon dita posisionmo. Manang, apay a nakarikep dayta opisina ni boss? Shh! Ta apay? Adda dita uneg. Ania? Adda kaduana a babai. Ania? Nakitak itay a simrekda, kalpasanna, inlakdan dayta ridaw. Unay metten? Nagpagatang pay kaniak a ti meriendada kano. Ay, makapadismaya ti kasta a boss. Talaga met. Ay, idi pay laeng, madin ti marikriknak iti dayta a boss tayo. Oh, nagpudot metten ditoy nangibaonan ni boss kadata. Ay, wen ngarud. Nagadayo pay. Ket nakatugaw laeng idiay aircon nga opisinana. Ay, ania diay kunana itayen? Nasken kano a leppasenta ti trabahota ita nga aldaw. Ta sabalinto manen ti trabahuanta inton bigat. Ay, talaga a parparigatennata. Ay, talaga met. Idi pay la damo a nadlawko dayta. Ania met la ngay ti trabahona? Diay agmalmalem idiay opisina, nga agpirma laeng ken agibaon ti ammona. Ay, mala, leppasentan ti impatrabahona kadata. Rimmuarda kadin dita opisina? Wen, diak ammo no sadino ti papananda. Ta nagluganda met iti lugan ni sir. Oras ti trabaho? Ay, ammok, babaina daydiay. Nasken a maammuan diay misis ni boss daytoy. Ni, kasano koma ngay? Ditayto pay am-ammo ti asawana. Nasken a maikkat iti trabahona ni boss. Ay, ania ngay ti maaramidantayo? Ket ordinariotayo laeng met nga empleado ditoy. Impawagkayo a dua, gapu ta kayatkayo a makasarita. Apay, sir? Damagenyo pay laeng! Sir, saannakami koma a bugkawan. Ania? Kasaritanakami koma iti nasayaat. Apay a diyo inleppas ti impatrabaho kadakayo idi kalman? Nabannogkami ngamin unay, sir. Sa ket napudot idiay a lugar. Saan a rason dayta. Nasken nga aramidenyo ti trabahoyo. Ikkatenkayo no diyo aramiden ti trabahoyo. Nalawag! Nalawag! Wen, sir. Wen, sir. Apay a kasdiay, pare? Nagwenta met lattan idiay sangoanan ni sir. Limmabanta koman a. Dinanogta pay koma. Saanka koma nga agsao iti kasta. Umab-abuson dayta a boss. Ania ti panagkitkitana kadata? Robot? Saan a mabanbannog ken mabisinan? Pare, agan-anuska. Laglagipem. Dandanin aganak ni misismo. Isu a nasken nga aganuska. Ngem pare, umab-abuson a talaga. Ay. Addanto met aldawna dayta a boss tayo. Agkalmaka koma laeng. Narigat ti awan trabahona ita. Isu nga agan-anuska. Nakasaganan diay kanem. Diak kayat ti mangan. Diak kayat a mabisinanka a mapan agtrabaho. Naumaakon ditoy balay. Ania? Ken naumaakon kenka. Dayta kadi ti makagapu no apay a manmanokan nga agawid? Oh. Dayta kadi ti makagapu a saannakamin a kayat a kalanglang-amangan kadagiti annakta? Aglisika man dita pagnaak. Ania ti mapaspasamak kenka? Adda kadin sabali? Iliang! Apay, sir? Umasidegka. Wen, sir. Linisam a nalaing daytoy opisina. Wen, sir. Adda sumangpet a bisitak, ket kayatko a sika ti mangilukat iti ridaw para kenkuana. Asino kadi ti bisitayo, sir? Saanmon a damagen pay? Apay, asinoka nga agdamag a kasta, ha? Ay, dispensarendak, sir. Ala, punasam iti alkohol daytoy lamisaanko. Nasken a nalinis ken nabanglo ti opisina a masangpetanna. Wen, sir. Nakitayo kadi daydiay babai a limmabas? Asino daydiay? Nagsiksi metten. Immuneg met dita opisina ni boss. Isu ti baro a chicks ni sir. Kunakon ket. Idi awankayo, sabali manen ti bisitana a babai. Ay, us-usarennan daytoy opisina iti kalokuan. Saan a rumbeng dayta nga ar-aramidenna. Pare. Aray. Apay nga addaka dita linom? Maykan a ta agtrabahota. Madi ti riknak, pare. Ni, nagpusiawka nga agpayso. Ni, nabaraka pay, pare. Agkakabsutak metten, pare. Ti nasayaat, agawidkan. Siakto laengen ti mangibaga ken ni sir nga agsakitka. Wen man, diak talaga kabaelan ti agtrabaho ita. Ay, pare. Saanmo a piliten no saanmo a kabaelan. Sige, agawidkan. Agsakit? Wenno masadut laeng? Sir, talaga nga agsakit. Ulbod! Saanka koma met nga agsao iti kasta, sir. Aminkayo ditoy ket ulbodkayo. Kalubanyo ti dakes nga aramid dagiti kakaduayo. Awan ti madi nga ar-aramidenmi, sir. Pumanawka ditoy sangoanak. Sir. Inton bigat met laeng, pagreportem daydiay a kaduam. Sir. Diak ipalubos nga adda empleado a manglukluko kaniak. Leksionankayo amin! Talaga nga awan asina dayta a tao kadatayo. Talaga met ngamin nga awan. No apay ngamin a ditoy pay ti nangipananda kenkuana. Rumbeng a pumanawen ditoy. Manipud immay ditoy, adun ti nabaliwan. Awan met ti ar-aramidenna iti inaldaw. Agunget laeng. Arayatentayo ni boss. Ni, apay? Agsakit kano ti barukongna. Saan a makaanges. Ania? Agyamanak kadakayo ta intarayyo idiay ospital ti asawak. Dakayo gayam ti asawa ni boss. Wen. Kumusta ni boss, ma'am? Ob-obserbaranda pay laeng. Maikatlo ngaminen daytoy a pannakaatakena. Kasta kadi? Idi pay la nga ibagbagak a nasken nga agannad, ngem dinak met dengdenggen. Ket, kumustakayo idiay opisina? Kinapudnona, talaga a narigatankami idi isun ti bossmi. Saanmi ngamin a maawatan ti ugalina. Kasta kadi? Kanayonnakami nga ungtan, uray no awan met ti basolmi. Talaga a kastana. Uray dakami a pamiliana ket saanmi a maanusan ti ugalina. Ma'am, sapay koma ta umimbag a dagus ni sir. Lakay, mabigbignak kadi pay? Saankan a makasao gapu iti pannakaatakem. Saankan a makapagtrabaho pay. Aywanandaka lattan ditoy balay. Adda ginatangko a wheelchair para kenka. Imbagak met kenka idi a saanka nga agnanayon iti posisionmo. Ngem naglablabeska. Kitaem ti napasamak ita kenka. Kumustakan, pare? Napigsakon, pare. Makitak ngarud. Napigpigsakan ngem iti siak. Wen, ngem saanakon nga agsubli idiay opisina. Ha, ta apay? Ammom metten ti makagapu. Awanen ni boss. Ania? Sukatandan, naatake ngamin. Pudno kadi dayta ibagbagam, pare? Wen, pare. Dikanto met ngamin mamati kaniak. Kinapudnona, planok ti agikat iti trabahok. Ngem gapu iti dayta nga imbagam, ibabawikon. Sumrekka ketdi inton bigat. Nasingpet ken naanus diay baro a bosstayo. Wen, pare, sumrekak ngarud inton bigat. Ti Dios, saanna a kayat ti dakes nga aramid. Isu a nasaysayaat a ti intay aramiden ket ti pagayatan ti Dios. Iti kasta, supapakannanto met iti bendision. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.